Heimurinn. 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 Einfalt. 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 Núverandi. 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 Skemmtilega. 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 Banka. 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 Flugvöllur. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Munur. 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 Lágt. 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 Keðja. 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 Heimurinn. Heimurinn. Einfalt. Einfalt. Núverandi. Núverandi. Skemmtilega. Skemmtilega. Banka. Banka. Flugvöllur. Flugvöllur. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Munur. Munur. Lágt. Lágt. Keðja. Keðja. Ákveða. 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 Rust. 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 Óhreint. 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 Handrit. Handrit. Handrit.
Handrit. Verða. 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 Silfur. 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 Sími. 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 Venta. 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 Ennþá. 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 Skýrsla. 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 Ákveða. Ákveða. Rusl. Rusl. Óhreint. Óhreint. Handrit. Handrit. Verða. Verða. Silfur. Silfur. Sími. Sími. Venta. Venta. Ennþá. Ennþá. Skýrsla. Skýrsla. Þögn. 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 Meðan. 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 Sjálfstæði. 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 Aska. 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 Postkort. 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 Skófur. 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 Vængur. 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 Sofandi. Sofandi.
Sovandi. Sovandi. Gleðinlegur. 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 Aðgerð. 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 Þögn. Þögn. Meðan. Meðan. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Aska. Aska. Póstkort. Póstkort. Skófur. Skófur. Vængur. Vængur. Sofandi. Sofandi. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Aðgerð. Aðgerð. Vöxtur. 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 Berg. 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 Aðskilja. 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 Austur. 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 Enda. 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 Þungur. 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 Jörð. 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 Athuga. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Kór. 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 Vöxtur. Vöxtur. Aðskilja.
Aðskilja. Austur. Austur. Enda. Enda. Þungur. Þungur. Jörð. Jörð. Athuga. Athuga. Átta sig á. Átta sig á. Kór. Kór. Eigandi. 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 Ljótt. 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 Hefðbundin. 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 Tungumál. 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 Telja. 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 Stutt. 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 Kera. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Staðreynd. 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 Ytri. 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 Eigandi. Eigandi. Ljótt. Ljótt. Hefðbundin. Hefðbundin. Tungumál. Tungumál. Telja. Telja. Stutt. Stutt. Keyra. Keyra. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Staðreynd. Staðreynd. Ytri. Ytri.
Fylgja. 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 Dómari. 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 Leikhús. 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 Reiðufé. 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 Flytjanlegur. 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 Sjó. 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 Halda. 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 Fylla. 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 Þreyttur. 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 Grínisti. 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 Fylgja. Fylgja. Dómari. Dómari. Leikhús. Leikhús. Reiðufé. Reiðufé. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Sjó. Sjó. Halda. Halda. Fylla. Fylla. Þreyttur. Þreyttur. Grínisti. Grínisti. Avenue. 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 Samuð. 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 Gera. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill.
Áhrifa mikill. Vetur. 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 Bundin. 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 Hliðið. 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 Stöng. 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 Fangelsi. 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 Sannarlega. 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 Avenue. Avenue. Samúð. Samúð. Gera. Gera. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Vetur. Vetur. Bundin. Bundin. Hliðið. Hliðið. Stöng. Stöng. Fangelsi. Fangelsi. Sannarlega. Sannarlega. Neita. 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 Lifta. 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 Undra. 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 Skipun. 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 Bátur. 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 Átak. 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 Lest. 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 Pita. Pita.
Pita. Pita. Menka. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Neita. Neita. Lyfta. Lyfta. Undra. Undra. Skipun. Skipun. Bátur. Bátur. Átak. Átak. Lest. Lest. Pita. Pita. Menka. Menka. Nú þegar. Nú þegar. Tónlistarmaður. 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 Hækka. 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 Meðlimur. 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 Leiða. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Norður. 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 Klárt. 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 Tefja. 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 Íta. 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 Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Hækka. Hækka. Meðlimur.
Meðlimur. Leiða. Leiða. Hér að neðan. Hér að neðan. Í gegnum. Í gegnum. Norður. Norður. Klárt. Klárt. Tefja. Tefja. Íta. Íta. Stúdíó. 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 Svipað. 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 Setning. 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 Ásamt. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Umönnun. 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 Þjófur. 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 Athöfn. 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 Vaskur. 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 Borgarstjóri. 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 Stúdíó. Stúdíó. Svipað. Svipað. Setning. Setning. Ásamt. Ásamt. Í uppnámi. Í uppnámi. Umönnun. Umönnun. Þjófur. Þjófur. Athöfn. Athöfn. Vaskur. Vaskur. Borgarstjóri. Borgarstjóri.
Belti. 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 Frekar. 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 Tapa. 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 Skoðun. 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 Prósent. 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 Bleikur. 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 Brenna. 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 Stríð. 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 Klassískur. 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 Myndarlegur. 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 Belti. Belti. Frekar. Frekar. Tapa. Tapa. Skoðun. Skoðun. Prósent. Prósent. Bleikur. Bleikur. Brenna. Brenna. Stríð. Stríð. Klassískur. Klassískur. Myndarlegur. Myndarlegur. Stela. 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 Mínus. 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 Einmana. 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 Öfund. Öfund. Öfund.
Öfund. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Rödd. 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 Sauðfé. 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 Erlendis. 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 Brútt. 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 Frelsi. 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 Stela. Stela. Mínus. Mínus. Einmana. Einmana. Öfund. Öfund. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Rödd. Rödd. Sauðfé. Sauðfé. Erlendis. Erlendis. Brútt. Brútt. Frelsi. Frelsi. Saga. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Lúa. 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 Vestur. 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 Hvorki. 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 Veggfóður. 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 Ræðu. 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 Verkfall. Verkfall.
Verkfall. Verkfall. Flóð. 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 Visku. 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 Saga. Saga. Í staðinn. Í staðinn. Lúa. Lúa. Vestur. Vestur. Hvorki. Hvorki. Veggfóður. Veggfóður. Ræðu. Ræðu. Verkfall. Verkfall. Flóð. Flóð. Visku. Visku. Aðdáandi. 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 Skipstjóri. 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 Fyrirgefa. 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 Tímaritið. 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 Busta. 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 Sérstakt. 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 Frí. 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 Tækni. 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 Sérstniðin. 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 Spegill. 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 Aðdáandi. Aðdáandi. Skipstjóri. Skipstjóri. Fyrirgefa.
Fyrirgefa. Tímaritið. Tímaritið. Bursta. Bursta. Sérstakt. Sérstakt. Frí. Frí. Tækni. Tækni. Sérstniðin. Sérstniðin. Spegill. Spegill. Stigi. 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 Vegna. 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 Hugur. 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 Flucht. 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 Gráðugur. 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 Fortjald. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Draugur. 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 Lögfræðingur. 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 Dalur. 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 Stigi. Stigi. Vegna. Vegna. Hugur. Hugur. Flucht. Flucht. Gráðugur. Gráðugur. Fortjald. Fortjald. Fyrir utan. Fyrir utan. Draugur. Draugur. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Dalur. Dalur.
Dagatal. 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 Kenna. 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 Kvöldmatur. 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 Heill. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Tilraun. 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 Ráðgáta. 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 Hverfa. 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 Námskeið. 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 Umferð. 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 Dagatal. Dagatal. Kenna. Kenna. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Heill. Heill. Skiftast á. Skiftast á. Tilraun. Tilraun. Ráðgáta. Ráðgáta. Hverfa. Hverfa. Námskeið. Námskeið. Umferð. Umferð. Pop. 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 Samfélag. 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 Uppgötva. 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 Hált. Hált. Hált.
Hált. Aftur. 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 Manna. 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 Jarða. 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 Framkvæma. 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 Kaffihús. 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 Titill. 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 Pop. Pop. Samfélag. Samfélag. Uppgötva. Uppgötva. Hált. Hált. Aftur. Aftur. Manna. Manna. Jarða. Jarða. Framkvæma. Framkvæma. Kaffihús. Kaffihús. Titill. Titill. Gröf. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Jarðskjálfti. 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 Hátíð. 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 Bekkjarfélagi. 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 Spilla. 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 Skrifborð. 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 Eyðileggja. Eyðileggja.
Eyðileggja. Eyðileggja. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Gröf. Gröf. Annað hvort. Annað hvort. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Hátíð. Hátíð. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Spilla. Spilla. Skrifborð. Skrifborð. Eyðileggja. Eyðileggja. Halda áfram. Halda áfram. Skammast sín. Skammast sín. Dýfa. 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 Leiðari. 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 Hestur. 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 Rólegur. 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 Flugvél. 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 Blautur. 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 Demantur. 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 Dýfa. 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 Dómi. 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 Þótt. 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 Dýfa. Dýfa. Leiðari. Leiðari. Hestur.
Hestur. Rólegur. Rólegur. Flugvél. Flugvél. Blautur. Blautur. Demantur. Demantur. Dýfa. Dýfa. Dómi. Dómi. Þótt. Þótt. Sterkan. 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 Flug. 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 Uppspretta. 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 Guð. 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 Fitu. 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 Orka. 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 Setningu. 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 Kostnaður. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Vinnustaður. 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 Sterkan. Sterkan. Flug. Flug. Uppspretta. Uppspretta. Guð. Guð. Fitu. Fitu. Orka. Orka. Setningu. Setningu. Kostnaður. Kostnaður. Benda til. Benda til. Vinnustaður. Vinnustaður.
Fáir. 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 Stöð. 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 Gjöf. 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 Búast. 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 Hitastig. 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 Fara. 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 Byrja. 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 Þó. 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 Hjálm. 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 Kerfi. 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 Fáir. Fáir. Stöð. Stöð. Gjöf. Gjöf. Búast. Búast. Hitastig. Hitastig. Fara. Fara. Byrja. Byrja. Þó. Þó. Hjálm. Hjálm. Kerfi. Kerfi. Meiða. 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 Hótel. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Framleiða. Framleiða. Framleiða.
Framleiða. Rigning. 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 Bráð. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Píanóleikari. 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 Klíantur. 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 Hraði. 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 Meiða. Meiða. Hótel. Hótel. Ein leið. Ein leið. Framleiða. Framleiða. Rigning. Rigning. Bráð. Bráð. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Píanóleikari. Píanóleikari. Glíantur. Glíantur. Hraði. Hraði. Vindur. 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 Mála. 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 Suðurhluta. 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 Skíði. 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 Fótbolti. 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 Meðaltal. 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 Uppskeru. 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 Fjársjóður. Fjársjóður.
Fjársjóður. Fjársjóður. Alþjóðlegt. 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 Árstíð. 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 Vindur. Vindur. Mála. Mála. Suðurhluta. Suðurhluta. Skíði. Skíði. Fótbolti. Fótbolti. Meðaltal. Meðaltal. Uppskeru. Uppskeru. Fjársjóður. Fjársjóður. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Árstíð. Árstíð. Heila. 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 Hjarta. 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 Ósk. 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 Míla. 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 Svindla. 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 Kennari. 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 Vinna. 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 Breiður. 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 Veltu. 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 Hringrás. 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 Heila. Heila. Hjarta. Hjarta. Ósk.
Olusk. Milla. Milla. Svindla. Svindla. Kennari. Kennari. Vinna. Vinna. Breiður. Breiður. Veltu. Veltu. Hringrás. Hringrás. Kex. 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 Skáldskapur. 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 Mikið. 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 Erfitt. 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 Leyfa. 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 Byssu. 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 Virðast. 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 Því. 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 Gangstétt. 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 Höfuðborg. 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 Kex. Kex. Skáldskapur. Skáldskapur. Mikið. Mikið. Erfitt. Erfitt. Leyfa. Leyfa. Byssu. Byssu. Virðast. Virðast. Því. Því. Gangstétt. Gangstétt. Höfuðborg. Höfuðborg.
Þóta. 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 Þjálfari. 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 Fatlara. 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 Beita. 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 Alin. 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 Mótmæla. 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 Ís. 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 Efni. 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 Sæti. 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 Tilgangur. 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 Þota. Þota. Þjálfari. Þjálfari. Fatlara. Fatlara. Beita. Beita. Alin. Alin. Mótmæla. Mótmæla. Ís. Ís. Efni. Efni. Sæti. Sæti. Tilgangur. Tilgangur. Þakka. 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 Gler. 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 Hrópa. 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 Mið. Mið. Mið.
Mith. Svan. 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 Mistakast. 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 Ljúa. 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 Mynd. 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 Skrýmsli. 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 Önd. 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 Þakka. Þakka. Gler. Gler. Hrópa. Hrópa. Mið. Mið. Svan. Svan. Mistakast. Mistakast. Ljúga. Ljúga. Mynd. Mynd. Skrýmsli. Skrýmsli. Önd. Önd. Auka. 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 Björt. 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 Heil. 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 Armur. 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 Átt. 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 Tökling. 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 Léttvæg. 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 Metra. Metra.
Metra. Metra. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Leiðtogafundi. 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 Auka. Auka. Björt. Björt. Heil. Heil. Armur. Armur. Átt. Átt. Tukling. Tukling. Léttvæg. Léttvæg. Metra. Metra. Bankaðu á. Bankaðu á. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Samskipti. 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 Bjarla. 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 Fjórðungur. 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 Lána. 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 Hörmung. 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 Gosið. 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 Baðherbergi. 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 Öld. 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 Bókasafn. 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 Trúa. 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 Samskipti. Samskipti. Bjarla. Bjarla. Fjórðungur.
Fjórðungur. Lána. Lána. Hörmung. Hörmung. Gosið. Gosið. Baðherbergi. Baðherbergi. Öld. Öld. Bókasafn. Bókasafn. Trúa. Trúa. Umslag. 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 Hraður. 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 Strax. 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 Tré. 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 Formi. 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 Mataræði. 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 Elskaðir. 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 Skrifstofa. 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 Snjallt. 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 Skyndilega. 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 Umslag. Umslag. Hraður. Hraður. Strax. Strax. Tré. Tré. Formi. Formi. Mataræði. Mataræði. Elskaðir. Elskaðir. Skrifstofa. Skrifstofa. Snjallt. Snjallt. Skyndilega. Skyndilega.
Á. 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 Frjósum. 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 Hoppa. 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 Strand. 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 Góðgerðarstarf. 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 Blindur. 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 Vináttu. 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 Fest. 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 Kjúklingur. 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 KM. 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 Á. Á. Frjósum. Frjósum. Hoppa. Hoppa. Strönd. Strönd. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Blindur. Blindur. Vináttu. Vináttu. Fest. Fest. Kjúklingur. Kjúklingur. KM. KM. Tól. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Blása. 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 Trommur. Trommur. Trommur.
Trommur. Hægur. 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 Flut. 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 Slys. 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 Hvergi. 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 Frábær. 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 Brána. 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 Tól. Tól. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Blása. Blása. Trommur. Trommur. Hægur. Hægur. Flut. Flut. Slys. Slys. Hvergi. Hvergi. Frábær. Frábær. Brána. Brána. Andaðu. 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 Þunglyndi. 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 Sjúklingur. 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 Endurnotkun. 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 Mæla. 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 Krukku. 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 Flugfélag. Flugfélag.
Flugfélag. Flugfélag. Skin. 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 Æðislegt. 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 Ski. Ski. Andaðu. Andaðu. Þunglindi. Þunglindi. Sjúklingur. Sjúklingur. Endurnotkun. Endurnotkun. Mæla. Mæla. Krukku. Krukku. Flugfélag. Flugfélag. Skin. Skin. Æðislegt. Æðislegt. Stíl. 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 Ótrúlegt. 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 Bjóða. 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 Þakk. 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 Heiðarlegur. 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 Fjarlægð. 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 Vista. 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 Reynsla. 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 Heppni. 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 Borð. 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 Stíl. Stíl. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Bjóða.
Bjóða. Þakk. Þakk. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Fjarlægð. Fjarlægð. Vista. Vista. Reynsla. Reynsla. Heppni. Heppni. Borð. Borð. Niðurstaða. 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 Máttur. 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 Forn. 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 Vandræði. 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 Svæði. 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 Fagna. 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 Biðja. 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 Riðja. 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 Útlendingur. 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 Til. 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 Niðurstaða. Niðurstaða. Máttur. Máttur. Forn. Forn. Vandræði. Vandræði. Svæði. Svæði. Fagna. Fagna. Biðja. Biðja. Riðja. Riðja. Útlendingur. Útlendingur. Til. Til.
Alltaf. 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 Renum. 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 Veðurfar. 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 Röð. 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 Vel. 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 Raflaða. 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 Útskýra. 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 Verski. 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 Heiðursmaður. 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 Milljónir. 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 Alltaf. Alltaf. Renum. Renum. Veðurfar. Veðurfar. Röð. Röð. Vel. Vel. Raflaða. Raflaða. Útskýra. Útskýra. Verski. Verski. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Milljónir. Milljónir. Fauna. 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 Ríkisborgari. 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 Turn. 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 Leith. Leith. Leith.
Leif. Dýrst. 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 Nema. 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 Skipulag. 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 Leiðtogi. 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 Vissulega. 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 Styttu. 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 Fána. Fána. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Turn. Turn. Leið. Leið. Dýrst. Dýrst. Nema. Nema. Skipulag. Skipulag. Leiðtogi. Leiðtogi. Vissulega. Vissulega. Styttu. Styttu. Heilsa. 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 Baka. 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 Orsök. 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 Festi. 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 Keisari. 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 Fullkomin. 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 Menning. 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 Grár. Grár.
Grár. Grár. Ómögulegt. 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 Heiðarleiki. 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 Heilsa. Heilsa. Baka. Baka. Orsök. Orsök. Festi. Festi. Keisari. Keisari. Fullkomin. Fullkomin. Menning. Menning. Grár. Grár. Ómögulegt. Ómögulegt. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Tegund. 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 Byggir. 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 Pennavinur. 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 Sent. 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 Endurvinna. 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 Flugmaður. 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 Bakari. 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 Meðal. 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 Vísindaleg. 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 Hlutfall. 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 Tegund. Tegund. Byggir. Byggir. Pennavinur.
Pennavinur. Sent. Sent. Endurvinna. Endurvinna. Flugmaður. Flugmaður. Bakari. Bakari. Meðal. Meðal. Vísindaleg. Vísindaleg. Hlutfall. Hlutfall. Varla. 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 Bambus. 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 Gras. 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 Almennt. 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 Útsýni. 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 Múrsteinn. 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 Dýrmætur. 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 Inni. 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 Vekkur. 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 Píramída. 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 Varla. Varla. Bambus. Bambus. Gras. Gras. Almennt. Almennt. Útsýni. Útsýni. Múrsteinn. Múrsteinn. Dýrmætur. Dýrmætur. Inni. Inni. Vekkur. Vekkur. Píramída. Píramída.
Framtíð. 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 Borga. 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 Segura. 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 Herra. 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 Síðan. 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 Haf. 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 Reglulega. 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 Stormur. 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 Ráðlerkja. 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 Langt. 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 Framtíð. Framtíð. Borga. Borga. Sigra. Sigra. Herra. Herra. Síðan. Síðan. Haf. Haf. Reglulega. Reglulega. Stormur. Stormur. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Langt. Langt. Álfur. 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 Mannfjöldi. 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 Kross. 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 Sal. Sal. Sal.
Sal. Áhrif. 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 Keppni. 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 Skemmtun. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Hreyfing. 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 Alvöru. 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 Álfur. Álfur. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Kross. Kross. Sal. Sal. Áhrif. Áhrif. Keppni. Keppni. Skemmtun. Skemmtun. Íttu á. Íttu á. Hreyfing. Hreyfing. Alvöru. Alvöru.